En það er svo fallegt hvernig lausnir eru oft í náttúrunni til dæmis. I don't know, það er svo mikið fullkomið kerfi í gangi oftar áður en að við fórum að fokka í því. Hlutir, já, eru kaotískir og það er eitthvað system í gangi en við skiljum það ekki að það er alltaf lagi. Mér finnst það svolítið beautiful. Og ég held að þetta system sem við höfum byggt upp sem manneskjur sé einmitt hluti af vandamálinu, þú veist, umhverfis vandamálinu sem við erum að díla við núna. Ég held að það stjórna oft praktikinn minni, en hún er oft mjög svona intuitive og svona ég leifi hlutum svolítið að gerast og er kannski eitthvað svona sóni og síðan tekið það og vinn með það.